Ҫӗнӗ ҫул уявӗ тахҫанах иртсе кайрӗ пулин те ачасен ӗмӗчӗсем халӗ те пурнӑҫланаҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Хӗрлӗ Чутай районӗнчи тӑхӑр ҫулти Надежда Мидейкинӑна савӑнтарчӗ. Вӑл Пӗтӗм Раҫҫейри ӗмӗтсен чӑрӑшӗ акцие хутшӑннӑ ачасенчен пӗри. Надежда шалкӑм ҫапнипе аптӑрать. Ҫавӑнпа та хӗр пӗрчине нумай тимлӗх уйӑрмалла. Ҫулталӑкне вӑл икӗ-виҫӗ хут реабилитаци тухать. Юлашки хут Надеждӑн сывлӑхне раштав уйӑхӗнче ҫирӗплетнӗ. Унта питӗ килӗшет. Унта каяссишӗн хытӑ тӑрӑшать, конечно. Звонит тусассӑнах педали крутить поедем, что ли, тесе сразу калать. Поедем деп. Каяппӑр, хаваспах каяппӑр унта. Питӗ лайӑх унта. Хамӑн тӗлӗнче вӑл тоже тума тӑрӑшать ӗнтӗ вӑл пӗчӗккӗн ҫапла. Заниматься тап теп. Вӑл та ҫынна пырса тыткалать, мӑнталать, тухалать. Ну, мӗнле калас. Мана пӑхса пырать тоже. Мана амӑшне, хамӑн ачасене тоже, санпа тоже пӗрле мӑнталать. Надеждӑн икӗ аслӑ пиччӗшӗ пур. Вӗсемшӗн питӗ тунсӑхлать хӗрача. Ҫавӑнпа пиччӗшӗсем май тупӑнсанах тӑван киле васкаҫҫӗ. Каждый вон минутно шӑнкӑравлать, нохҫан килет тесе, вҫи килет тесе. Ну, каларӑм, что каҫхи туха пӗтерӗм, каҫ терӗм, ирхи ҫӗр ҫитеп пӗтерӗмӗр. Каҫхи килеҫтӗмӗр те, ача уже ҫывӑрать уже, кӗтсе илеймӗр получается. Надежда пӗрремӗш класра вӗренет. Вӗрентекенсем киле пырса ҫӳреҫҫӗ. Ӑна вӗсем пур енлӗн аталантарма тӑрӑшаҫҫӗ, аллисене ӗҫлеттереҫҫӗ, вулама хӑнӑхтараҫҫӗ. Хӗрача уйрӑмах ӳкерме кӑмӑллать. Пӳлӗме шӑпах унӑн ӳкерчӗкӗсем илемлетеҫҫӗ. Сывлӑхӗ ҫирӗплентӗр тесен вара Надеждӑпа нумай ӗҫлеме тивет. Ятарлӑ хатӗрсем те кирлӗ. Ҫемье велотренажер пирки ӗмӗтленнӗ. Ҫакна республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев пурнӑҫлама пултарчӗ. Регион ертӳҫи ҫавӑн пекех кучченеҫсем, кӗнекесем парнелерӗ Надеждӑна. Калас пулать кӑна, Раҫҫей Федерацийӗнче тӑвать ку велосипеда. Мӗншӗн тесен унччен Раҫҫей Федерацийӗнче туман, унччен ӗнтӗ чикӗ леш енче кӑна тукаланӑ. Вот нумай пулмасть ҫакӑн пек велосипеда Раҫҫей Федерацийӗнче тума пуҫланӑ. Ку ӗнтӗ, паллах, нимпе те уйрӑлса тӑмасть чикӗ леш енчи тунисенчен, анчах та хамӑр панче туни япала йӳнӗрех, самаях йӳнӗрех. Унсӑр пуҫне хӑвӑрт илме пулать. Ну, хӑвӑрт илме пулать пулсан та вот пӗр кун хушшинче пулмасть, уйӑх иртсе каять. Мӗншӗн тесен ятарлӑ тӑваҫ кашни ҫын валли. Ҫавӑнпа Надежда, все, хаймалалла кӑна каймалла. Куна тахҫанах кӗтнӗччӗ ӗнтӗ, интернетра пӑхаттӑмччӗ. Мӗнле илмелле, мӗнле тумалла-ши тесе. Ну, обычно пӗчӗк велосипедпа анчах ҫӳресе. Пӑхаҫҫӗ, тулта ҫӳретпӗр. Ҫынтан пӑхаҫҫӗ, ма тет утмасть, ма пӗчӗк велосипед ҫинче ярӑнатӑр эсӗр, утакан ачасам вӗт-ха тет, ма утмастӑр, ма каймастӑр пысӑккипе. Айӑп те пулнӑ-шипа ҫӳремасть вӑл, каймасть, только тӗксе утмалла пирӗн те. Вара велосипед ҫинчен антӑмӑр эпир кайран, кран коляска ҫине ларма пуҫларӑмӑр. Халӗ Надежда ҫӗнӗ велосипедпа ытларах ҫӳрӗ, кӗлеткене ҫирӗплетӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра ҫемье ачапа Крыма реабилитацине кайма хатӗрленет. Йывӑрлӑхсем пур, ҫапах та пӗр-пӗрне ӑнланни, пулӑшса пыни вӗсене парӑнтарма пулӑшать, теҫҫӗ 28 ҫул пӗрле пурӑнакан Мидейкинсем. Ачасенчен питӗ чуна хумхантаракан ӗмӗтсене алла илсессӗн хӑвӑн та чун хумханса каять чӑн малтанах. Унсӑр пуҫне паллах ӗнтӗ ӑнланса илен, енчен те ҫак ӗмӗте пурнӑҫа кӗртсен ку ӗнтӗ тепӗр чуна пурнӑҫра хавхаланса малалла утма пулӑшма май пурри пирки ӗнтӗ хӑв та ҫав вӑйпа тулса пыран пек туйӑнать маншӑн ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та эп ӗнтӗ паян ҫак ман шухӑшсем тӗрӗс пулни пиркине тепӗр хут куртӑм. Мӗншӗн тесен куратпӑр ӗнтӗ ҫемье те, Надежда та питӗ савӑнчӗ ӗнтӗ ҫак ҫакӑн пек парнешӗн. Иртнӗ ӗмӗтсен чӑрӑшӗ акци вӑхӑтӗнче республикӑри вуншар ачана пулӑшнӑ. Вӑл шутра республика Пуҫлӑхӗ тӑватӑ ачан ӗмӗтне пурнӑҫланӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Виктор Степанов.